Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sahabat pencinta ru'yah aswaja, juga para penonton yang melihat channel YouTube saya, perlu diketahui bahwa ru'yah bukan hanya sebagai penyembuh penyakit sihir atau non medis, tapi ru'yah juga bisa menyembuhkan penyakit yang sudah lama belum tersembuhkan. Di sini saya barusan tadi meru'yah dari Madura Sampang, yaitu yang seorang bapak-bapak yang sudah lama bertahun-tahun penyakit batuknya tidak sembuh-sembuh. Alhamdulillah, dengan ru'yah aswaja penyakit tersebut bisa tersembuhkan dengan kemukjizatan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mari kita simak reaksinya bagaimana bapak-bapak yang lama sakitnya karena batuk yang begitu lama. Biidznillah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad alaihi salam. Salatan tadumu wa tu'da ilaihi mamarran layali wa tulan dawam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad alaihi salam. Salatan tadumu wa tu'da ilaihi mamarran layali wa tulan dawam. Qadam, terus penyakit. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad alaihi salam. Salatan tadumu wa tu'da ilaihi mamarran layali wa tulan dawam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad alaihi salam. Salatan tadumu wa tu'da ilaihi mamarran layali wa tulan dawam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad alaihi salam. Salatan tadumu wa tu'da ilaihi
الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ucapkan kreseknya Pak, pakai plastik ya. Gak beda cowok Pak. Ini kayak motor. Ucapkan kreseknya memang. Pak izin, kau jahat, penyakit yang ada pada tubuh Bapak ini, yang ada di perut, yang ada di perut, naik atas, ada di perut, di dada, naik atas, terus, yang dada naik atas, yang tenggorokan, naik atas, semua, lagi, long ekor, punggung, naik atas, perintahkan lagi, wahai jin, kau jahat, penyakit yang ada pada tubuh Bapak saya ini, dari perut, naik atas, terus, di dada, الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إنه ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dari perut, ini ada, naik, tenggorokan keluar semua, tenggorokan, ya Allah, terus, jadi punggung, naik atas, udah, semua, mana atas semua, terus keluarkan, Bismillahirrahmanirrahim. Qala farud minha fa innahu rajim wa inna alaika lanata ila yaumiddin wa huwa khairul hafidhan wa arhamar rahimin. Inna waliyalladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Inna waliyalladzi nazzala al-kitab wa tawalla as-salihin wa huwa yatawalla as-salihin. Inna waliyalladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikum jami'an. Inna Allaha ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Terus lagi, yang di perut, naik atas. Iya. Terus naik atas. Yang di punggung, keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Tarmihim bijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ya Allah, tenggorokan keluar. Allah. Kaki mata di telinga semua keluar. Bismillahirrahmanirrahim.
Naik atas cepat. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un.